Uy! Alright, meron na. Deliver. Ayun! Yes! Ang ganda. Ayun, so, okay. Na-receive na ng aking wifey. Love you. Let's go! Okay, uwian na. See you later, mga Peppa Pigs. Right. One eternity later. Ayan na. Ayan na. Ayan na. Ayan na. Hello. Hi. Hello, baby. Hi. Wow, nasaan parcel? Baby. Ayun. Ayan na. Ayan na. Alright. Wow. 1, 2, 3. Alright. Oh, yeah. Okay, mga Peppa Pigs, huwag na natin patagalin. Let's open it up yung mga parcel na. Let's go! Let's go! Okay, so meron siyang double-sided tape na 3M. So, ipa-plug lang natin siya. Yo. Wow! Okay, next, itong sa tingin ko ito yung shock cover na pamalit natin, na in-order ulit natin. So, buksan na natin. And last but not the least, itong upper tail cover. Yan, carbon. Yan. Open na natin. Let's go. Okay, dahan-dahan. Oops. Alright. Yes. Check natin kung may putol. Hell no! So, ayun, okay naman lahat. Wala naman siyang defects, wala naman siyang sira. So, kakabit na lang natin. See you later. Many minutes later. So, unahin natin si upper ducktail cover. Yan. Baklasin muna natin yun. So, 14mm. Yan. Hindi pala 14. Mali. So, 12mm pala. Akala ko ay 14mm. Yan. Tanggalan natin. Then, next. Screw, Phillips screw. Ayan. Open muna natin. Tanggalin na natin. Yan. Okay, so linisin natin for the meantime. Okay, so lagay na natin. Ayan. Alright. Yun. O, diba? Okay. So, lagyan natin tong mga screws. There we go. Yun. So, next na natin tong lower ducktail cover. Yan. So, meron siyang magic tape. Yan. 3M. Yan. Ganyan. Diba? Alright. Alright. See the look? Ayan. Okay na ba? Alright. Then, boom. Okay. So, okay na.
Ano lang kasi yung play mga Peppa Pits. Alright. Okay, last but not the least, shock cover. Ayun. So, lagyan na natin. So, yan, ilagay na. Doon naman sa kabila. Yan. Okay na. And that's it for today's vlog. Thank you for watching. See you next vlog. And Marquisa saying goodbye.